Koj mam lo lub hauv koj. Txog tom no koj muab. Na, hnub no peb tuaj lo ib daim ntaub lo rau pem phab ntsa na. Hnub no peb ib tug nyab Paj Zeb hluas hluas li, muaj ob tug me nyuam xwb. Nws tau tag sim neej na, peb tseem ua lub paj no rau nws na. Tau zoo nkauj kawg na. No yog peb tsev poj niam Hmoob Xyooj na. Peb nyob rau ib khwj os. Cov no yog cov niam tsev Hmoob Xyooj na. Tus nyab no hluas hluas twb tsis tsim nyog hais tias nws yuav ncaim peb sawv daws mus, tab sis txoj hmoo tsis muaj ces nws muaj muaj mob ces kho kho tau ob lub xyoos no nws ho xiam lawm na. Ua tau lub huam cai no kuj zoo kawg li. Yog tus nyab no thiab yog kuv wb ua na, lawv txiav rau wb teem tab sis mas cov yaum ces kuv sawv lawm ces tus nyab no ho kheev qhov hauv paus no. No na, lub tsev no yog niam pog thiab txiv yawg lub. Lawv lub nyob rau sab tom no na. Nyob, xyov a. Nkawd lub tsev lub pob sab tom no ne, lub tshwm tom ces kaum tom no. Peb los los yaj khaum ceeb khaum los ntawv rau pem hauv plag thaiv kom zoo nkauj, peb nyob rau lub tom niam pog thiab txiv yawg lub tsev xwb na. Qhov no yog cov kwv tij tab tom sab laj txoj kev. Hnub no yog ib hnub tsis yog kev zoo siab, hnub no yog ib hnub kev tu siab. Hnub no tsis yog hais tias toj roob hauv pes quas na, yog av luaj quas na, mus ces yuav mus tag ib sim neej tiag tiag li. Ib chim, ib pliag ua qhov no tag muaj sij hawm mam li rov qab mus tsom tus nyab tod nej saib. Zoo nkauj kawg na lub huam cai no na. Yog tus nyab no los no thiab kuv wb los tab sis mas cov caum yaum lawm ces tus nyab no kheev qhov hauv plawv me no. Peb cov poj niam Hmoob Xyooj mas coob kawg na. Tag no peb tus hnav tsho dub pem no yog poj niam Hmoob Yaj, tus no yog hnav tsho txaij, tus no yog nkauj Hmoob Xyooj, txiv Hmoob Thoj, tus no yog nkauj Hmoob Lis, txiv Hmoob Tsab. Ces cov no peb cov poj niam Hmoob Xyooj, tus no yog ib tug phauj uas tus nyab xiam no nws tus phauj na, yog nws txiv tus muam.